Rede ba Rai hamutuk ho grupu artista sira realiza eventu reflesaun kriativu oinsá atu ko'alia, kampaña no halo advokasia ba problema evikasaun iha Timor ho naran Lu'un Turu Neon Fitar Segundu. Eventu ne'e realiza iha Fundasaun Haburas, sábadu loron 27 fulan Janeiru tinan ne'e. Koordenadór Nasionál Rede ba Rai, Hortêncio Pedro Vieira hateten, tema ba talk show ne'e maka eviksaun, sira hili tema eviksaun, tanba durante Rede ba Rai nia akompañamentu iha problema ne'ebé duni sai ema husi nia hela fatin. Tema sentru, tema diskusaun, tema talk show ohin loron ne'e maka eviksaun. Tanba sá mak ita hili tema boot ne'e eviksaun, tanba durante akompañamentu servisu advokasia Rede ba Rai, iha kazu barak ne'ebé mak dudu sees ema husi sira-nia hela fatin barak loos. Domina iha tuir tomak. Iha sidadaun balu mós to'o agora seidauk serteza, seidauk sente katak rai ne'e ha'u hela, to'os ne'e halo, seidauk seguru ba sira tanba dala ruma derrepente de'it iha notifikasaun mai katak ita tenke muda tanba ho razaun barbarak. Ha'u hanoin ida-ne'e preokupasaun ne'ebé mak liga ho direitus umanus. Atu esklarese ba públiku katak prezensa Rede ba Rai iha prosesu polítika tomak ne'e la'ós anti-dezenvolvimentu, la'ós se ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, la'ós ko'alia ba fatuk rai-henek semente de'it. Maibé ko'alia ba dezenvolvimentu importante liu mak ema. Oinsá ema nia kualidade bele jere dezenvolvimentu, oinsá ema nia kualidade sai dirijente ne'ebé mak di'ak, haree parte barak, haree parte ba asuntu direitus umanus nian, konsidera ema nia direitu, dan bolu dezenvolvimentu. Iha mós bele dehan iha situasaun ne'ebé mak foin hotu-hotu akompaña, ha'u hanoin Timor-Leste hotu akompaña katak iha parte Oekusi ne'ebá, Naktuka, ne'e mós iha situasaun ne'ebé mak liga ho direitu rai komunitáriu. Maibé agora disputa ne'e entre Timor ho Indonézia, ha'u hanoin ne'e karik husi ita, ita mós sei ko'alia uitoan ba ida-ne'e. Maibé oradór importante na'in-rua, liuliu ba oinsá sira-nia pensamentu, sira-nia perspetiva ba feto sira direitu, sira ne'ebé mak durante sai vítima ba prosesu dezenvolvimentu naruk ne'ebé. Entaun, ha'u hanoin ita sei. Maibé, ha'u ko'alia barak hanesan ne'e de'it, ha'u sei. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.